Komisaun Funsaun Públika sei hato'o pedidu ba Primeiru-Ministru atu kansela provizóriu rekrutamentu ba funsionáriu termu sertu, kazuais, ajente no permanente sira. Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, esplika razaun atu hato'o karta pedidu ne'e tanba dezafiu forsa de traballu ne'ebé kontinua aumenta no daudaun ne'e iha hela avaliasaun forsa traballu iha ministériu sira, inklui munisípiu. Komisaun Funsaun Públika halo hela prosesu importante balun, hanesan diskusaun ba atualizasaun rejime úniku AFP, sei hamutuk ho ministériu hotu-hotu, inklui munisípiu sira, diskute kona-ba forsa traballu, no mós sei halo diskusaun no desizaun kona-ba prosesu rekrutamentu. No KFP husu ona ba Konsellu Ministru liuliu hato'o karta ba Primeiru-Ministru atu kansela provizóriu rekrutamentu ba funsionáriu sira, tantu termu sertu, kazuais, ajente no permanente sira. Pedidu ne'e atu garante númeru funsionáriu mantein nafatin. Prosesu diskusaun ba iha buat rua. Ida, ita halo diskusaun kona-ba atualizasaun de rejime ne'ebé mak ita dehan, ita bolu rejime úniku. Segundu, ita sei hamutuk ho ministériu hotu-hotu atu diskute ona kona-ba forsa de traballu. Ministériu A presiza forsa traballu hira, ministériu B presiza forsa traballu hira, munisípiu A presiza forsa traballu hira, munisípiu B presiza forsa traballu hira. Terseiru, ita sei halo ona diskusaun no desizaun kona-ba prosesu rekrutamentu. Ita-boot sira sei akompaña katak ami-nia pedidu ba oin ne'e prosesu rekrutamentu sei sentraliza. Hanesan agora daudaun ita haree hela ne'e. Entaun, desizaun ida-ne'e ita sei la'o, depois de desizaun hotu, mak ita foin tama ba prosesu rekrutamentu. Tanba ne'e hanesan ha'u esplika, agora ne'e daudaun ita ko'alia para atu halo lai konjelamentu ida ba rekrutamentu sira tantu kazuais, ba termu sertu sira-ne'e, i ita hein to'o desizaun sira-ne'e aprova iha Konsellu Ministru, ita tama kedas ona ba prosesu rekrutamentu. Entaun, posibilidade ne'e, se la konsege tinan ne'e, katak 2027 ita hahú fila fali ona prosesu rekrutamentu. Enkuantu prosesu rekrutamentu ba funsionáriu kazuais ne'ebé atu sai permanente sei sentraliza iha KFP, no desizaun ne'e sei diskute uluk iha Konsellu Ministru, molok tama ba prosesu rekrutamentu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor.